Diolch yn fawr iawn am ddod I fewn I siarad efo ni Meilir. Mae drws o fan met. Ei, Nadolig llawen. Nadolig llawen car. Ei, Nadolig llawen. Ei, pob lwc efo bob dim, met. Diolch yn fawr. Tara, geith o clap. Lwgar, Nadolig llawen, met. Tagar. Nadolig llawen. Blwyddyn yn dda, boys. Ia, Nadolig llawen, diolch pob. O, haia. Nes i'n gweld chi fanna. Nadolig di dod yn sydyn lenni do. Amser I chroi a derbyn, derbyn a chroi. Ac amser I edrych yn ôl. Edrych yn ôl a chofio Nadolig sa fi. Ac adag yma'r flwyddyn, dwi wastad yn cofio un Nadolig yn fwy na'r lleill. Mi oedd ychydig cyn Dolig, 2019, flwyddyn dwytha, neu cwpl o flynyddoedd yn ôl os di S4C repeatio hwn bob blwyddyn, fingers crossed. Ac roedd Gareth bach yn ei wely clud, yn cysgu'n drwm, fel orangwtang bach da oedd yn arfer mynd i'r ysgol Sul. Gareth. Uncle Raymond? Gareth. Nathoch chi godi yr Eisteddfod yn diwedd? Nid y Uncle Raymond ydw I, Gareth. Fi ydi ysbryd yn Nadolig. What the dickens? Na. Ydw i'n mynd I gael 3 gost yn deitha fi fod mwy ffein. Cai hi, Gareth. Mae hyn fatha Muppets Christmas Carol, ond heb y puppets. Ti isio cadw siwio? Sorry gost, ddech chi deud wbeth am choi quest I fi? Dwi'n di cyrraedd fanna eto. Oce, cymryd amser. Lle o'n I da? Page 3, scene 2. O ie. Fi ydi ysbryd yn Nadolig. Go on. No. Oce, met, dwi'n mynd yn ôl I gysgu. Na, disgwyl. Mae gennau negas bwysig I ti. Dyna beth ti'n galw'n chain mail. achos o'r chains. Darllan o rwan, Gareth. Fine. Bla bla bla, anwyl Gareth, bla bla bla, Santa Cydd, naw bora, gwario ffifar a dim mwy. Secret Santa gwaith? Dwi fel arfer gael hwn ar e-mail. Pan fydd y cloc yn taro hanner nos, fe gen ti 9 awr, Gareth. A ffeifar, Max. Ond mae siopau gyd I cael. Lle dwi wedi gael presant cyn? 12, 14, 20, minus... 9 o'r gloch bora fory. Hanner nos, Gareth. Disgwyl. 9 awr, Gareth. Os na wishlist. Mae'r gost I cau, Gareth. Ysbryd. Ffeifar, Max. Lle dwi wedi gael presant? Secret Santa. Ysbryd. Os na afterlife. Gareth. Lle mae siwrgar? Da ni di mynd. Bwyd I dad gywir fi. Hwyl fawr. Fedra I opdio allan. Gareth. Ysbryd. Lyfio llofft chdi, Gareth. Weird. Be o'n I fod I wneud? Oedd siops I gyd I cael, dos na'm arfarchna 24 awr yn dre, dwi'n mynd treifio, a no way o'n I am talu taxi I Bangor. Felly nes I wneud be fysa unrhyw orangwtang bach diniwad wedi wneud am hanner nos ar noswyl Nadolig. Es I door to door. Good King Wenceslas went to town, riding on a donkey, stuck a feather in his hand and called it macaroni. Whoa, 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 whoa. Gareth, be ti'n neud? Ti'n gofyn dy cloch di? Iawn, met, canyn bach o Good King Wenceslas. Cadw'n brysur. Mae'n 1 o gloch y bore. Be ti'n neud yma, Gareth? O na, gyda fi mond 8 awr ar ôl. Be, fyw? Na, dwi stuck am presant Secret Santa. Ti'n gallu helpu fi allan? Pam ti di gadael am o'r hwyr? Sorry, nath y ghost dim dod tan 5 to 12 efo'r envelope. Be? Dim ots, sgen ti wbeth gael brynu gen ti? Be di budget chdi? Ffifar. Max. I pwy ti'n prynu? Dumbo. A hyn yw'r Nadolig pwy a hwyl. Waw, oce. Checio bwt car, siŵr bod gen i fi beth am fanna I chdi. Be, fel Owens bar, Na. crowbar, Na, mae gen i fi... antifreeze, Na, ci, gen i fi chydig bach o... bags for life.
Na, Cigar, gen i fi chdi bach o bresant a sbar na iawn. O, diolch, met. Dwi'n nôl bod Nadolig i ddeud Nadolig y llawen. Mae yn forodolig. O, ia. Nadolig llawen. Sut ti'n gwybod lle dwi'n byw, anyway? O, just cyd digwyddiad. Hwn di'ch drws cyntaf i trio. Dwi'n mond y byw lawr lôn. Ti di bod yma i'ch sych? Croeso i chdi ddod am banad i ti fi rhywbryd os ti isio. Dwi'n mynd i checio'r car, oce? Na i postio ffeifar am Contents the Boots. Merry Christmas! Be gynno ni? Na'n byd. Mae'ch ffeifar ma. Di di postio ffeifar, chwein o, please, Machi. Machi! Machi, hold on, Machi, sgen ti gi? Gobeithio bod gen ti gi, achos mae rhywbeth yn llyfu llaw fi fyma. Machi! Ar ôl trio cleimio fewn trwy'ch blwch post, mynd y styc, siarad efo pobl clen yn brigad dan a thachub fi, ac esbonio i 2 plismon pan o'n i'n styc y letterbox mae'r rhywbeth gryn am 1 gloch bora, ges I ffeifar fi nôl, cyn symud ymlaen i'ch drws nesa. Dawel nos, Santa Claus, cwsgach ben, Mrs Jones. Gareth, beth isio? Eto neffchom a Joseph a Mair. A banan Wil yn gwsg yn y gwair. Oce, shush. Be di hoff carol ti, Elen Llwyd? Carol Fordinum ydyn fi. Sorry, dwi just methu switch off. Ti gael party? Na. Na, do. So, be gai am ffeifar? Be? Nath gos ddeitha fi bod rhaid fi brynu presant gwerth ffeifar Max erbyn bora fory. Neu be? Dwi'n bo, oedd yn threatening am beth, just Secret Santa oedd o. Siops di cael do? Do. Gutted. Hwyl ti. Ti gallu helpu fi allan doned I reidi? Ei, mae'na fwy I fi na just donas di. Ti eisiau neud fideo yn dweud Nadolig llawen I fi roi fel presant? Gei di £2. Nes ti ddim na ffeifar oedd budget? Ia, backup plan fi di'r fideo, really. Dwi dal yn gobeithio gael rhywbeth gwell fel Giant Toblerone neu DVD Pirates of the Caribbean 4 on Stranger Tides. Oce, ta. Nadolig llawen I pawb yn y byd. Secret Santa, Santa Kid. Nadolig llawen I pawb yn y byd. Secret Santa, Santa Kid. Dwi'n Santa Kid, llawn yn wyd yn lle prynu sana neu hamper bwyd neu ffwtbol neu pel chwyd. Dwi'n neud fideo dolyg efo Elen Llwyd. Gareth di gora am brynu presanta, ond mond os ydi Gareth yn cael digon o amser. Mae'r noson cynt yn cutting it fine, lwcus bod Elain yn dda fo deadline. Chicken dolyg yn defrostio yn y party bing, Elen ag Arfel bawi a bing, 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 brum, bum, bum, brap, brap, ding, dong, bwysydd wrth y drws Sean Corn. Na fi, iawn G, yr actores o fri, yn mynd rownd a rownd fel dy CD, yn dymuno dolyg llawen iawn I chi, sy'n gwylio hwn yn glid ar eich set. Dwi'n rapio presant Nadolig arbennig. Dwi'n rapio presant Nadolig ffantastig. Dwi'n rapio presant Nadolig bendigedig. Dwi'n rapio presant Nadolig caboledig. Waw, diolch, hwn o'n clas. Gen halu man ta? Gynnwch chi newid am ffeifar? Oedd gynno Elain Drian ddim newid, so geisiach fideo yna am hanner cyrli-wyrli ac wedi cael deletio rhifi o'r ffôn fi. Ond o'n I dal angen ffeindio presant Secret Santa go iawn. Wedyn, ges I brainwave.
roedd rhaid I fi ddilyn y seren. Seren y sgrin bach. Seren y radio Gymraeg. Seren llwyfannau'r wlad. I weld y brenin. Brenin y myrch. Dymyn o Nadolig llawen. Dymyn o Nadolig llawen. Dymyn o Nadolig llawen. Iawn, dim ond mwnci yw e. Blwyddyn newydd a... Paid y geg. Cadw'n iawn, Mr Whisper. Pwy wyt ti de? Gareth, nes I interview chdi chydig yn ôl. Ar be, Mon FM? Na, Radio Ysbyty Gwynedd? na, Golwg? na. Anyway, John Bwys? Ie, beth ti moyn? Mae 2 gloch y bore, diwrnod Nadolig, mae gig dy fi'n y bala mewn hanner awr. Wel, Mr Whisperer, dwi'n chwilio am bresant Nadolig. Merchandise? Ti wedi dod i'r lle iawn. Mae da fi t-shirts, crysau, bath o dynnau, bumper stickers ni'n beilo nawr, prennau mesur Sharp Lorries Mansell Davies. Pren mesur? Yeah, boy. All angles covered. Nawr e. Be? A protractors? Protractors? Dwi yn pro-tractors. Ei, stopai. Maent ydi CD? I ti, Gerwyn, Gareth. £10. O faint ydi t-shirt? I ti, Gerwyn... Gareth. 10 pence, ai. Be gai am ffifar? £5. Mae llyfrau da fi, ffyrdd y wlad, £4.99 enw, ond paid dweud hynny, dwi wedi bod yn charge £5 cash dros y blynyddoedd. Llyfr. Na, dim diolch. Mae rhoi llyfr yn bresenolig I rhywun bach o insult dydi. Tara! Please, paid mynd. Beth am i ni ganu can Nadolig? Just y ddau ni. Dim diolch. Mae'r Nadolig wedi cyrraedd, mae'r eira ar y llawr. Mae'r golead e lan ac mae pawb yn beilo nawr. Mae Sean Conn ar ei ffordd ac mae'n glanio ar y to. Gavin ar Welsh Whisperer yn beilo dros y fro. Hei, mae'r Nadolig... Ar ôl I fi ddenig rhag y Welsh Whisperer, ys I nôl adra yn drwm fy nghalon ac ysgan fy sach. Ond actually, nes I ddod o dyn eira yn fyw efo hyd yn y Nadolig cyn hynny I weld os fysa fo'n gallu helpu fi. Helo, Mr Dyn eira. Helo? Just meddwl sy'n ni'n pigo brains chdi. Just ficwch y speech ydi o. O'n I just eisiau help yn dewis presant Nadolig. Moron? Be? Neu glo? Plant drwg sy'n gael glo? Sorry. Glo di llgado fi. Eira? Ti just yn enwi pethau ti di gael dy wneud allan o? Just hynna dwi'n wybod. Di hyn ddim yn mynd I weithio. Aros, rho fyny di fi. Moron? Mae'n mynd I ferwi teciall. Hyd yn hyn, dwi wedi bod I weld Mary Lovegreen, Elain Llwyd a'r Welsh Whisperer yn chwilio am presant munud olaf Secret Santa ar ôl I gost dod I weld fi efo llythyr. Dwi newydd lladd sentient dyn eira efo hairdryer, tho beth allan o Dr Who oedd. A rwan dwi barod I cael flashback lle dwi'n dangos acting range fi. Hwn ydy'ch darn emosiynol yn y canol. Gyffeiliwr. Os bod fi wedi cymryd llyfr y Welsh Whisperer. Neuli a bumper sticker. So wedi bod o well na dim byd. Wel... Uncle Raymond? Helo! Sean Corn? Beth ti da yma? Wel, dwi'n brysur yn gwneud yn rounds tydw'n wasi. Mae'n oswyl yn Nadolig, tydi? Pob dim yn mynd yn iawn? Wel, ydi yn ddi-fai, Gareth bach, ydi yn ddi-fai a dweud... Hei, beth sy'n bod ar y tît a mae golwg drist iawn ar dy wyneb di? Dwi'n meddwl felly di helpu. Wel, mae gynna I barsal yng ngwylod y saff. Hold on, ti di gwybod perffaith i helpu fi? Dwi angen presant Secret Santa ar gyfer bore fore. Wel, fedra I ddim rhoi anreg I ti neu fi rhaid I rywun fynd hebyn yn bydd. Gai nominatio Mary Lovegreen? Nath I gadw fi'n stoc y letterbox I am hanner awr. Wel, fe dydd Mari ddim mynd heb lwmpyn o lôn a fedri. Knew it! O'n i'n gwybod. Wel, grandaw, a mae rhaid I mi fynd yli. O, a gyda llaw, diolch I ti am adael yr hanner cwpan o basta I mi yn y gegin yn de. Hanner cwpan o past. Ti di beth o bodwdl fi?
Hei, a Gareth, Ia? newyddion da. Ma' na bresant yng ngwylod y sach, yldi. O, dim llyfr Welsh Whisperer, di hwnna. Na, cyntad yli. O, diolch Santa. Ond i bwy oedd o fod? Wel, gei di wneud y penderfyniad i bwyty am i roed, ond e? O, di o werth ffeifar? O, leia, yndi. Max ydw y gost. O, ia. Wel, granda wan, mae da ni'n siarad di mwy. Mae'n noson brysur iawn a neu. Fi'r rhai mi fynd, yling wasi. Felly, nadolig llawen iawn i ti a hwyl fawr. Oce, nadolig llawen sio corn. Nadolig llawen. Ta, met. O, Gareth. Ie, boi. Da ni di mynd y gwasi. O, ti di mynd, oce. Ta, boi. Tor calonus o sefyllfa i fod yn ddiagnoswyl nadolig yn te? Be fysach chi wedi wneud? Cadw'ch bresant i chi'ch hun? Neu roed o'i ffwrdd yn bresant i rywun arall un trwy Christmas Spirit style? O'n i wrthi'n pontro'r cwestiwn dwys yma pan ddath Hewcyn Cwsg fewn a dwy fi ffwrdd i tir y nod. Chwy lawr y chrib! Ti dod efo fi, mewn i'r sach a ti, da ni'n mynd i'r land of nod. Na! Help! Help! Uncle Raymond! Oed a poeni, Gareth. Uncle Raymond yma. Wrth gwrs, dim fel na nath o ddigwydd go iawn. O'n i jyst yn meddwl bod hwn yn bit bach yn boring o'r stori. Angen bach o action. Be dwi'n trio deud ydy, wrth pendroni am Secret Santa, nes I syrthio I gysgu. Uncle Raymond? Na, Elis y Caryl o gwaith, amser Secret Santa. Sgrwch chi'n byd gwell wneud ar fwrdd adolyg bod Secret Santa gwaith? Nadolig llawen i'ch ditha fyd, met? Dwi wedi bod fyny trwy'n os yn trio gael rhywbeth i'ch stuffing scheme na. Nath y ghost i'm dod am 5 to 12, ia? Ghost? Ie, weird. Oedd a'ch union nath o'ch di, Caryl? O, sgan ti bresant a be? Oes. Sra tag arno fo? Tag? O, ie, ni gael gwybod I bwmlaen o, de, met? O ie, nes I fynd o checio. Gadi mi, checio'ch llythio'ch. Llythyr? E-bost gysi? A fi na, tair wsos yn ôl. Ti angen prynu anrheg. O, results! O, paid o dweud pwy ges di? Yn y bag. Eita. O, diolch Secret Santa. Llyfr Welsh Whisperer. O, clas, ole. Calendar 2020, fydd yn disgwyl llenwi hwn llawn pethau sgan I wedi blanio ar gyfer flwyddyn nesa. Be ges ti, Gar? Dwi wedi cael games console newydd sbon. Ffeifar o The Limit? Pwy sydd wedi cael hwnna I chdi? Mae rhaid ar bus ma'n I hun naeth. Ai, sa neb arall I fforddio hynna, ia? Go on, Gar, cracio fo'n gorad, spin ar FIFA I fi. O, ai, Gareth, gawn ni go? Rhywbeth eto falle, ia? Gwneud lot I neud heddiw. Dwi wedi gael os wedi piced o, mae'r lyfgrin am ginio. O, oce. Ia, mae'n iawn, Gar, gynnu ni lot o bethau neud anyway, oes? Ia, mae'n ddolig ar bawb yndi. Drws o fanna. Oce, cyrwch adra ar wych dos. O, disgwyl! Da chi di anghofio presanta chi? A dyna ni, stori anrheg nadolig Gareth. Oedd hwnna'n bad na goedd. Gwerth repeatio bob dolig. Be da ni wedi dysgu? Wel, yr anrheg gorau allu di roi ydy bod yn glen o chdi dy hun ac efo pawb arall. A hefyd games console. Nadolig llawen bawb, edrychwch ar ôl eich hun a phawb arall o'ch cwmpas chi. O, a gyda llaw, mae gennau games console wan, so os da chi stuck am presant I fi lenni, ei di byth yn wrong efo cardyn a cash. Ar y cychwyn, roedd na gost, dod I weld fi'n ganol nos, ysbryd y nos, tirth yma nawr. Be sgen ti I fi? Llythyr. Rhaid fi wneud Santa Cydd,
Feif ar mags cyn toriadu. Amser yn brin, siops di cael. So es I doch yn canu carolau. Cofiwch bod Nadolig yn amser braf. I lenwys a ffrindiau fo anrhegion rhad. Mae rhai yn licio san a rhai yn lyfio llyfra. Ond I fi, please na I setlo am cardyn a cash. Dwi isio pres, dwi isio pres. Dwi just isio pres. So es I rownd fy so-called mates. I chwilio am presanta, I Secret Santa, ond y cwbl ges I oedd. Na. Ti'n moyn prynu CD? No web. Cofiwch bod Nadolig yn amser braf. I lenwys a ffrindiau fo anrhegion rhad. Mae rhai yn licio siocled, rhai yn lyfio chips. Ond I fi, please na I setlo am cardyn a cash. Dwi isio pres, dwi isio pres. Dwi just isio pres. Dwi isio pres, dwi isio pres. Dwi just isio pres. Dwi isio pres. Tydw I ddim isio sgas. Dwi just isio pres. Dwi just isio cash. Tydw I ddim isio jigsaw. Dwi just isio pres. Dwi just isio pres. Dwi isio pres. Dwi just isio pres. Dwi isio pres. Dwi isio pres. Dwi just isio pres. Dwi isio pres. Dwi isio pres. Dwi just isio pres.